Nyob zoo na, nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws, cov phooj ywg uas nyiam nkag hav zoov na yom. Hnub no ces kuj yog tias rub tau peb rab phom cua no coj los review rau cov phooj ywg nej sawv daws tau saib yom, pub rau qhov tias nej cov uas xav tau coj mus tua nas tua noog yos hav zoov ua si los hu tuaj rau uas kuv laib na yom, khoom muaj phob xa na, khoom muaj phob xa nyob ntawm tsev no. Ces nws kuj muaj li ob peb hom no. Hom thawj thawj no ces kuj yog cov uas condo K35, yog khoom Indonesia na, cov kav zoo na, kav nte 35 12 kiau. Tham kuj yog tham alu, yog cov qab kheej. Ho ntawm tus vau ces kuj yog vau Calicut yom, vau Calicut. Cov xuj ces yog cov nrab no na. Lub koob xoos kuj yog cov Discovery, 3/12 khu rau 42 na. Leej twg ho xoom cai condo no los hu tuaj rau kuv laib na, khoom muaj phob xa. Cov kav ntev kav lus los muaj na, cov kav ntev 50 los muaj ib yam. Ho cov no cov kav 35. Clip toj pais mam review cov kav ntev yom. Ces leej twg ho xav laib condo los hu tuaj. Ho rab pem toj pem no no ces kuj yog cov MC na, nkas Saigon 100% yom. Cov no kuj yog MC rau vau Calicut Z1000 na, los yog vau pab naib rab no na, tham alu qab kheej thiab. Rau cov kav uas SM8 na, kav ntev 50. Thwb no lov laib, khoom Nyab Laj na. Lub kep xiam kuj yog cov uas cam them yom, thwb xim dub na, kep xiam tau zoo na thwb no na. Leej twg ho xoom cai MC los hu tuaj laib ib yam, muaj phob xa. Kav ntev 50 xees yom, cov no 12 kiau na. Rab pem toj no yog cov khe xoom, rau vau Calicut Z1000, no yog vau pab naib thiab, tham alu ib yam. Tab sis tus kav ces nws yog kav thib khej Hong Kong na, kav thib khej Hong Kong 10 kiau. Kep xiam kuj yog thwb cam them xim dub na, thwb zoo na. Xum yim kuj yog khe xoom na, khe xoom 2025 na. Twg xoom cai los hu tuaj rau laib. Ho rab kawg nkaus pem no kuj yog cov uas tactical, cov tactical 2025 nkas Saigon na, nkas Saigon 100%. Vau kuj yog vau Calicut thiab. Rau qhov tias vau Calicut no mas nws yog thwb zoo na, thwb thon than na, xaiv nkas kuv no phaj siab thwb no na. Ho ntawm tus kav ces kuj yog kav SM8 ib yam na, ntev 50 ib yam. Kep xiam kuj yog thwb uas cam them ib yam nkaus. Nej xav tau rau tham carbon koob BSA los pab koj tau na. Tsis hais khe xoom tactical MC, nej xav tau pab koj li cas los hu tuaj rau kuv mam pab koj rau nej na. Seb xoom cai hom twg los hu tuaj laib.